Agartala Doleshwar Kollani parani Pranab Debbarma mungwi khoroksa takhuk bemar hamya bai chopropjagwi langma kosangwi tongjakha. Bini sak gwnangwi sakni bahan phatijak. Bo tabuk ILS sak ham nogo. Nok nukhungni hiksarok tabuk belai kheno uana laijak, belai kheno kap laijak. Phaidi chwng bini hikni khuktwi kok thaisa thainwi khna laianw, bo tamo sakha. Ang bwsai wngkha January mas ni simi osusto wngmani ta, ang kubui hamya wngmani. Tamo? Bini piles wngmani, piles wngthani bini tei kaisa yaphungo kwsa wngwi thangkha, mwnwi sogwi thangkha ta. Ang abo sogwi abo ang January maso operation khairikha, khairimani pore ang ek mas wngkha twi thangkha nogo February maso. Hwnkhe mas mas hwnkhe taisa bini, taisa bohok twi bini wngwi thangkha, kwsa wng thangkha, kwsa wngwi tapha kwsa twi daily no kubutwi mang ongkhor tongo. Doctor rogo to twlangkha? Doctor rogo twlangkha, ang ko 2-3 mas, 4 mas jora ang doctor mang lasui tongo tabuk. Bo jaga, bo jaga twlangkha doctor o? Ang tabuk ILS ani bwsai hwnkhe. Ta nini bwsai bo obostha o tong, bwtwi Ang bwsai khub obostha hamya o tongo tabuk. Ang bono bahai khe bachi tunai, tamo khe tunai, ang khub samya tabuk. Ani yago rang puisa bo kwrwi kha, je tongma pai khe. Norok le tamo khlai chacha? Ang khe kunu khaiya, ani bwsai simi chakri khaio, bobo kerani se khaio. Ta lukurok salai tamo sano? Ang lukurok thani sana muchungo, lukurok ano khairokjagwi jotoi saijo rok kisa misa khaibai kha hwnkhe joto takhuk bukhuk chwngno ang abono onurodh khaina muchungkha borokno. Ani obono nugwi. Nini mung khai? Ani mung khai Santi Rani Debbarma. Nini bwsani mung? Pranab Debbarma. Takhuk bukhuk chwng mampli o naibai jadi, jodi nai ha, khairok kaham khai. Bohogo bo bini tongo kotorma no kwsa. Bohogo kaisa ya kainwi kaitham no tongo bohogo, bohok twi tabuk kubutwi ongkha tongo. Takhuk bukhuk tong jodi khairokjagwi mampli nugwi ano khairokjagwi saijo rok khaikha hwnkhe ang belai hamjakmani kwlaio. Nini bwsai khe kunu mahai gari accident wngwi? Ani bwsai kunu gari accident bo wngya, kunu accident bo wngma kwrwi. Abo kwsa wngwi kwsa sok thango yaphungo bini kotorma khaiwi. Mane amtwi hai munani swkang bwtwi rok wngkha na, bwtwi sago. Munani swkang hwnkhe bini kisa sa bini khimani jaga o simi bo dunok jakha. Dunok jakmani salni pore no abo munwi phatwi thangkha nogo no, ekkere kubutwi rok wngkha thangmai kha sogwi thangkha. Sogwi thangmani pore khe chwng doctor o twlang thangkha, doctor twlangma pore khe tabuk doctor o tabuk ILS no borti tongkha ani bwsai. Mane ang bono bahai khe hamri tonai, tamo khai tonai, abo ang tabuk chongmaya ta, ani je rang puisa tongmani, aborokno jotono ang ribaiwi tabuk ang bono doctor phunukna se rang kwrwi kha.